Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len na kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Palawa ah facang tunkhat ah chiat tingkhat a phan. Rakhine hriamtlai phu AA le cozah ralkap kahdoh ruangah Palawa a kalmi tilawng le motor lam an phih dih. Palawa khuapi chung facang tunkhat singkhat tiang a kai tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Palawa khuami pakhat nih Palawa lei in a rak lutmi tilawng le motor lam an phih dih caah facang le eidin dangdang man nikhat hnu nikhat a kai chin lengmang. Matupi lei in Palawa lei ah thilphor ding in a rami motor ka 12 ngei zong AA nih Sami le Palawa phak lei ah bomb an puah hnawh. Cun facang bawmhnak zong hi kan ngah ko nain an luhpi ngam lo. Zeidang nakin facang man hi a fak tuk caah nikhat ah rawl voikhat lawng kan ei. Cun rawl ei awk a ngei lomi hna nih cencerh sampiuh nikhat ah voikhat an ei. Facang man hi a chia cem tunkhat ah singkhat in an zuar tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20 March ni 9 tiangah facang tunkhat ah chiat thong 90 in tingkhat, khachuan san cuikhat ah thong 10 in thong 12, hmathak car cuikhat ah thong 20, cite bawm khat ah 800, hlakphak hrai khat ah 400, khohsue tom khat ah 2000 le rakhai ngapi cuikhat ah 8000 an si. Atu hi facang cawk ding khuachung ah tunkhat hmanh a um ti lo tiah kan theih. Myanmar le India ramri hauka phi ding in Mizo Hluttaw nih a forhfial. COVID-19 zawtnak i khamnak kong he pehtlai in India le Myanmar ramri hauka phih ding in Mizo Hluttaw nih ramkulh cozah cu a forhfial. A bik in Mizoram Champhai pawngkam chung India le Myanmar ramri hauka a rannak in phih ding Tuluk ram tal in Asia ram chungmi hna chawleh thlahnak lam a si caah a lutchuak tamnak hmun a si. COVID-19 zawtnak check zong a um lo caah ṭih a nung khun. Champhai pawng lawng si loin a dang lei hauka zong rianrang tein phih ding in Mizoram Hluttaw nih cathanh an chuah. Cun Mizoram chungah COVID-19 zawtnak a um le um lo cheknak thilri zong a um rih lo caah thinphang ngai a si tiah a chimchih. Atu tiang ahcun Mizoram chungah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi hmuh an si rih lo. Myanmar ram le India ramri hi meng 300 leng a sau. South Korea in a rak tlungmi Myanmar ram minung pahra cu COVID-19 zawtnak an ngei kho tiah zumh an si. South Korea ram Daegu khua in Myanmar ram lei March ni 8 ah a rak tlungmi Myanmar rammi pa minung pahra cu COVID-19 zawtnak an ngei kho tiah zumh an si caah Rangoon sii-inn ah ni 14 chung zohkhenh ding in an chiah hna. Sii-inn pawngkam ah khua a sami hna nih COVID-19 zawtnak a kan chawnh sual lai tiah an phang i hi kan zohkhenhmi hna minung pahra hi sii-inn khaan dang tein kan chiah ko hna lai, thinphan awk a um lo tiah sii-inn ṭuanvo a ngeitu nih an chim. Cun March ni 7 ah pa panga le nu pakhat cu COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zong an check cuahmah hna tiah RFA nih a langhter. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu kan rak ngol rih lai. A zohtu, a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei.